Jesteśmy już na drugim piknik party w Piątnicy. Niestety w oddali widać czarne chmury, ale mamy nadzieję, że to Was nie odstraszy. Organizatorzy przygotowali wiele różnych atrakcji, m.in. dmuchańce, gry sportowe, loterie, a główną gwiazdą wieczoru będzie zespół Masters. Dla niej każdy dzień, o niej każdy sen, przy niej każda chwila wyjątkowa i jedyna. Wiele wspólnych miejsc, zwariowanych zdjęć, gdy idziemy brzegiem, uśmiechając się. Ja wiem, jeden uśmiech jej wszystko zmienia się i nabiera innych barw. Dobrze wiem, jeden uśmiech jej, zakochałem się, bo jej uczuć byłem wart. Pogoda niestety nie dopisała, ale fani nie zawiedli. Jak udał się koncert? No faktycznie nie udały się dzisiaj nasze modlitwy, bo modliliśmy się o słońce, o dobrą pogodę, o dobre warunki atmosferyczne. Warunki atmosferyczne nie dopisały, ale dopisała atmosfera. Nie ta pogodowa, tylko ta, która królowała dzisiaj na, nazwijmy to, parkiecie. Fani nie zawiedli, śpiewali razem z nami, chociaż myślę, że gdyby była temperatura nieco wyższa, gdyby nie było deszczu, to mogło być więcej osób, które na przykład mogłyby przyjechać z Łomży czy z okolic Piątnicy. Jeden dzień tak zaczarował mnie, zakochałem się w ciepłych dłoniach, co pieściły mnie. Zakochałem się w taki dzień, marzenia spełniam swe. Zakochałem się w słodkich ustach, co dusiły mnie. Zakochałem się. Znaleźliście się na liście 10 najlepszych zespołów disco polo na polskiej scenie. Domyślam się, że to duże wyróżnienie. Jak udało się Wam to osiągnąć? To dość spore wyróżnienie i na pewno jesteśmy z tego zadowoleni, z tym, że odbieramy to jako zwykłą statystykę. Nie ma czegoś takiego jak zespół lepszy czy gorszy. Czasami są wzloty i upadki. Dany zespół, który w dzisiejszym momencie jest na topie, za 2 lata może zupełnie nie istnieć. Ten zespół może się zupełnie nie liczyć w stawce. Natomiast jest to w jakiś sposób motywacja do tego, żeby dalej nagrywać kolejne utwory, żeby zadowalać muzyką naszych fanów, naszych słuchaczy i do tego, żeby nie spoczywać na laurach i kolejne teledyski, kolejne piosenki były coraz to lepsze. Hej dziewczyno, nieznajoma, o miłości swojej nie przekonaj. Hej dziewczyno, piękna, słodka, długiej takiej chyba już nie spotkam. Hej dziewczyno, nieznajoma, o miłości swojej nie przekonaj. Hej dziewczyno, piękna, słodka, drugiej takiej chyba już nie spotkam. Nowa płyta ukazała się, właściwie jeszcze się nie ukazała, przedpremierowo było ją można dostać dzisiaj. Płyta nowa ukaże się w lipcu. Nowe teledyski planujemy również jeszcze w okresie wakacyjnym lipiec-sierpień. Planujemy wyjazd do Włoch po to, żeby właśnie tam zrealizować zdjęcia do najnowszych teledysków. No i cały czas nagrywamy nowe utwory, które mamy nadzieję zyskają jakąś rzeszę słuchaczy i spodobają się już tym naszym stałym fanom. Wiem, jeden uśmiech jej, zakochałem się, mojej uczuć byłem wart. Ja wiem, jeden uśmiech jej, wszystko zmienia się i nabiera innych barw. Dobrze wiem, jeden uśmiech jej, zakochałem się, mojej uczuć byłem wart. Tego byłem wart. Witam, tu Paweł z grupy Masters. Gorąco pozdrawiam wszystkich czytelników portalu myłomża.pl. Niestety pogoda nie dopisała organizatorom i na imprezie zostali najwytrwalsi uczestnicy. Miejmy nadzieję, że za rok będzie lepiej.